Batuk lama tidak selalu berasal dari paru-paru loh. Dalam beberapa kasus medis, batuk kronis bisa dipicu oleh asam lambung yang naik ke kerongkongan. Batuk kronis juga bisa dipicu oleh asam lambung yang naik ke tenggorokan. Ketika asam lambung naik, tenggorokan seperti terkena iritasi ringan. Saya pernah menangani pasien yang batuknya hampir 2 bulan tidak sembuh. Setelah diperiksa, ternyata pemicunya GERD. Ketika lambung mulai stabil, biasanya batuk juga mulai berkurang. Namun prosesnya tidak langsung terjadi dalam 1 hari. Sebagian orang juga menjaga lambung dengan madu yang dikombinasikan herbal seperti alang-alang dan kunyit. Karena sumber masalahnya kadang bukan di tenggorokan, tapi di lambung. Follow yuk untuk info lainnya.